Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Christmas thla cu a nuam takmi thla si. Snow a tlak kha a nuam takmi si. E kan inn hmai tarnu tarpa kha ka va bawmh hna e. Naite do naite tlak kha si cu naite tlak kha si ka lawm tuk e. Mah kha tarnu te nih khan a tuah i tuah kho setsai lo zaangfak te si te khan ka vun zuan hnawh i an i lawm tuk i kei cu sano ka ziahmi tu khi ka hi lawm ve mi khi si. An i lawm tuk i mah kha ka ruahnak leng khin an rak i lawm deuh. E aw Christmas hi lawmhnak thla pei si te khan ka ti bia te kan vai ruah. Kan ni cu ka hin kan ngakchia te kan um i khi snow hi kan celh ti lo kan huat tuk cang an ti. Kei cu sano hi ka duh tuk ka ti an ka ruah kher tuk. Zia na duh an ti a rang tuk i mah nak i a rang deuhmi a rang tiah timi aa dawhmi khi dang he mah nak i ka hmu mah nak i aa dawh deuhmi le a rang deuhmi ka hmu bal lo ka ti. Mah cucu anmah zong khua an va ruat pa i si hrimen te anmah zong cu Khrihfa ṭha ngai khi an si. Pathian nih kan sualnak hi hi bantuk hin horha bantuk in khi kan sualnak kha sen tuk in sen hmanh selaw horha bantuk ka ranter lai tiah a timi kha mahi a si ko tiah khan ka ruah lengmang i ka zoh fatin te ka lawm te khan ka ti. Mah te cu anmah zong kha an vai lawm tuk ve. Inn pa ṭha te khan ka ti. A voi dang zong ah khan kan vai chawn pah ko hna nan phone number na kan vai pe bal lo. Na phone number zeidah maw si an ti. Anmah tu nih khan ka phone number cu an hei ka hal i kan vai chawn. E Christmas he ṭha tuk. Kanmah te khan thazaang lak kha hau, kanmah te khan lung i lawmh hau. Kei cu Christmas ah light pahnih ka ngei, light light Christmas light maw. Christmas tree khi keimah tein ka ser pahnih. Kan hmai khan rak zoh ulaw mui ka te khin na hmuh lai. A pum tete khi si. Maka kha pahnih ka ser i a ṭha tuk. Maka kha vanmi nih an rung zoh rua te ka ruah. Aa dawh bak. A hlei snow tlak ah khan aa dawh. Eh, cucu ka lawmhnak te kha vun chim ta ka vun duhmi kha si. Mah le sining cio kha a lawmmi lawng te kan si lai tiah ka ruah i Christmas a si mai ui ṭiam ṭuam pin um kha a si kho lo. Khuaruahnak zong hmaan setsai lo, khur ṭhalo deuh khi hei ruah, midang an ṭhat lonak deuh hei ruah ti bantuk pawl kha maw aa keih bak lo lung aa keih lo mak kha aho men ngei lo. Christmas ahcun lungthiang ten nuam ten lawm ten na huat ngaimi a um sual ko zong khin ala aa dawh ning te ti ko silomai ma tuk ka herhmi kha si. Kha kan fa lo nan thiam tuk nan fim tuk nan i dawh tuk hla nan sakmi a ṭha tuk ṭha tuk maw e kan i lawm tuk e asinain zan in nan sak khan nan nan ral ṭha deuh zia singa ka te mah kan cun tlo nawn te bak nan ṭhuan i nan aw zong kha a rak ṭha tuk nan hin hi zeitin dik khi ka hin cun tlawmpal khe pulpit huham lio khi sura te hmailei cu mah kha aya paya bakin khika le cafeteria nan sak bantuk in nan sak lai baseball te kha tlawmpal kan kan comment ta hna lai ba Nan ti lai maw? Pa tiah kaimi kha si lo. Ti kha ti lo khan an a ṭum deuhmi kha si lai kha solfang nan thiam tuk kan i lawm tuk ti khan comment pa lo khan cun a hmaanmi kan thei kho si lo right? Mino zong nan rian tam tuk nak khan nan tuah khawh i kan i lawm. Hla thar te nan sak. Number 81 kha choir si. 81 kha tu kum ah saknak caan um ti lo ahcun next year cun makhate kha vei ah vun cawng te law hlabu chung kha si e sa tuk theng lo. Sia Thom nih devotion ah minung pathum kan si maka hla kha a thawh i kan lak nih kan ti kho bak lo i kan lungdong kan ngol sia dun um sala cu kan tuah kho hnga. Siseh, mission lei zong Christmas an tuah kho hna. Kan i lawm ngai e an thawng te kan theih cun hika hin tangka kan thawhmi zong kha kan kuat hna i maka kha nan pek ciomi Christmas laksawng nan pek ciomi vialte kha kan kuat hna i khika khan Christmas tuahnak khimpi kha si. Cun siate laksawng zong kha a vun zawh. Cu hnu ah cun khe herhmi bawi Kawlram lei cun bawi khi nawl an ngei tuk i mu mah nawl lo khan Christmas tuah khawh si lo ca khan mah bantuk te laksawng vun pek awk ti bantuk mu ralzaam pawl pek awk zong kha zeimawzat kha kan hleih rih tiah khan an ti. Kan i lawm tuk petu vialte nan lek cungah Bawipa thluachuah um hram seh law hmailei zong ah khan pek caan phak te khan tampi kan pek lai. Mission rian tampi in kan ṭuan lai, thukpi kan ṭuan lai, kaupi kan ṭuan lai. Hmai kum hi cu khi khuadang zong pakhat kha vun kauh khawh kan vun i zuam lai tu he kum thar a vun chuah bak hin plan thar kan vun kal bak hin makha kan kal ṭhan lai. Khi khua pakhat ah inn zong vun sak ṭhan i mission kha kau deuh vun ṭuan ding zong kha ka vun i timh ṭhan rih lai. E dangdang te zong ruah awk tampi kha um ti kha mah kha lunglawmhnak lawng te si. Thluachuah phun zakip Bawipa nih a kan pek, kan zaangfah. Cun nihin ah member kha kan vun theih hna i vei kha Thlapar, Pi Thlapar le Ezra Par timi te kha a peng nupi le fate an si maw? Tulai kha theih cia khan sia dun kha ruah ca khan khi kan hnulei puai in tuahmi kha vun i rin ca khan si. Thlakhat chung kha Dallas ah an va kal i ma khanu kha an rak tlung i nian tin te an rak phan i ti ni maw ni zan maw ma khan atu kha khati te khan thlacamnak te kan vun tuahmi kha si. Kan i lawm. Bawipa thluachuah lawng te si ti kha langhter ka vun duhmi si. Kha Bible ca ka vun rel te lai, phungchim ka philh sual lai i ka nuamh tuk nak khan philh ka hmang. A pakhatnak ah ka vun rel duhmi hi khi Bible ca kha tam nawn pi khin char ka duh e, sihmanhsehlaw a caan khi zoh a hauh caah khan ka ngeihmi caan chungah khan a si khawh chung te khan chim khawh kaa zuam lai. Isaiah a ngan paruk, sorry, a ngan pasarih a hme 14 kan theih lengmang mi kha si. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. A hung up mah tiang kha siseh, ngaknu fa pawi liomi nu pakhat a um ti. Mirang ca khan cun a dihlak version nawn khin si. Ei se virgin virgin ti a si maw? Virgin bak cu si, ngaknu thiang tinak si. Lai Bible ah khan khati khan an rak ruat tuk lo si lai dah tiah ka ruah i mah ca khan khati khan ngaknu fa puai lio mi nu a um tiah khan a ti. Virgin virgin a um e ti khan tiah khan a ti Mirang ca cun. Cun a pahnihnak cu Micah a ngan panga a hme pahnih kha si. Sihmanhsehlaw Bethlehem Efrat, nangmah cu Judah ram chungah a hme bik khua lak hna lakah naa tel ve nain nangmah chung in Israel uktu a chuak lai. Amah a hram cu kan hnulei pi caan a luan cangmi caan chung ah khan a um cangmi a si. Messiah promise kha si. Cun Luka ngan pahnih chung chung khin a tam bik kha chim kaa timhmi si i Luka ngan pahnih a hme pakhat khin aa thawk i a vun kal i 20 tiang kha aa pehmi khi si. Maka chung khan chim ka vun i zuam lai. Khi caan ah Siangpahrang Augustus nih nawlbia a chuah i ram chung i a ummi vialte hna nih milu relnak caah nan min an i thla dih lai tiah a ti. Hi milu relnak hmasa bik a hung um ahhin Quirinius cu Syria ram uktu a si. Cucaah min i thlak awkah a mi paohpaoh in anmah le an khua cio ah khan an kal. Mary le Joseph zong kha Bethlehem ah khan an kal ve. Hme pasarih puan in an zual i caw rawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an ca hmun a um lo. A vun i peh tuukhal hna le vancungmi hna ti kha si. Tuukhal hna nih khan Pathian vancungmi hna nih khan tuukhal hna sinah an rung lang i van ah Pathian cu thangṭhat si ko seh, sang bik ah khin Pathian cu thangṭhat si seh law cun a dawtmi hna umnak vawlei ah daihnak remnak um ko seh tiah an ti. A hme 14 cu hnu ah cun a vung kal i cun vancungmi hna cu annih sin cun vancung i an kir ṭhan tik ah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua cun va kal u silaw Bawipa nih a kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah amah kong i vancungmi nih an chimmi kha an chimh hna. Tuukhal pawl nih an chimmi a theimi paoh cu an khuaruah a har dih. Mary nih hi thil vialte hi aa cinken hna i thukpi in a ruah hna. Tuukhal pawl cu an kir ṭhan i an va hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih a chimhmi hna bantuk te khan a si taktak ko. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Tuzan zong pumhnak kha um lai i lunglawm tein kan chuak ṭhan hna lai. Vai ah Christmas thla kan sa lai lawm tein mino zong tampi chuak ding kan in sawm ṭhan hna. E hmai zarh zarhpi zan khan pumhnak um lai ti kha mino chairman nih hun kan thanh i kan thanhmi te kha kan program a si. E mah balte cu vai ah general meeting a si lai caah khan khi a vun sau deuh sual sile program kha pakhat khat a can sual zong ah khan a ummi vial khan i pum ṭhiamṭhiam lai e te minung khi kan dih khawh sile kan dihlak te kan i pum hna lai. Kan crusade kan timi kha revival, Christmas revival crusade tiah kan timi kha a thawk kan timi kha si. Cucaah lungtho te khan caan kan hmang lai. A va si khawh lo zinpan a sual pingpang a si ah khan cun te hmai cawn ni khat ni khin biatak tein praise and worship he khan nuam tein cawn ni khat zan ni hnih zan ni thum zan nili ni cu Christmas si cang maw ma kha si e ma ti khan caan kha kan hmang hna lai. Nuam tein caan hman khawh i zuam hna te sawm kan duh hna. Asiahcun kan program kha ka vun repeat ṭhan mi kha si mah vial kha siseh law ni ni chim ka duhmi cu te Jesuh hrinnak, Jesuh hrinnak, the birth of Jesus, the birth of Messiah, Jesuh hrinnak, Messiah hrinnak tiah kan timi nih hin thil tampi a rak hruai hna. Mathai nih khin cun okay, mifim pathum hna kha nichuahlei in a rak hruai hna tiah khan a ti. Vai ah nizan zong ah khan kan va i ceih hna i kanmah vial kha Asia Thom le Asia Dun khual tlawn caah khan a borpa le te khan ke sharing kan i tuah hna i mah cun ke ka thinlung ah um ngaimi cu Mizo Bible lettu kong khi a si. Ke Mizo Bible lettu nih khin zeidah a ti ti ahcun khuachak mifim te, khuachak lei mifim, khuachak lei mifim ti bak in a ti. Khuachak cu Mizo ca cu kanmah khi kan rak si cu. E Mizo nih khin an rak kan nek deuh, kuli kan leknak se niam deuh an rak kan hmuh e ho paoh te nih khan kan tuarmi si. Upa deuh paoh nih cun khakha cu duh zong duh lo zong kan hngalh dihmi kha si e. Atu tu ahcun khi kan i khahnak kha tampi kha an chim cio ve. Dawtnak khi a tling. A hlan deuh ahcun khati khan rak si lo e. Phunphun khi a rak si, feeling tampi khi rak si e. Asinain mah hi Mizo Bible le tu hi ka la bal lo, ka khek tuak bal lo. Ani nih cun mah kha khuachak mifim tiah a ti tikah zapi caah cu khuachak cu mifim, khuachak cu Mizo pawl caah cun kanmah khi kan si. Vei pawl khi Laimi deuh khi mu. Mah khi kan rak si i mah pa hi Pathian nih thinlung a rian ṭuan a si lo le amah hrim hi a rak fim tuk i kan miphun sining khi tampi khi a rak tuak ti khi ka ruah ngaingai. Ka lung ka chim duhmi khi nan vun fiang kho ding maw mino nih khin mah cucu nan tlai kho ding maw ka thei lo. A taktak ahcun okay, zei kan ti lai, a magi te, magi from the east te Bible ahcun nichuah lei in mifim hna tiah ti ko cu. Mah kha khuachak mifim ti leh awk khin a sullam khi a um bak lo tak ahcun a biafang ning kan leh a si ahcun. Sihmanhsehlaw khi Mizo lei caah cun nichuah lei cu Burma kha a si caah kanmah Laimi ram umnak a si caah khan direct bak a lak i Mizo nih an kan auhnak biafang bak kha lak i min se khuachak mifim tiah a ti ko. E, cu ruangah cun Mizo nakin kan nih kha fim deuh kan vun cangmi khi si. A biafang in maw ma cun a ṭha bak ka te ma ka thangṭhat bak mi si. Ka siseh ka kei cu ka chim ni kum zong ka chim chim ṭhan lengmang lai. Zeicahtiah Pathian hi kan hmuh khawh lomi Pathian a um timi hi ni ni caan tiang Jesuh Khrih zum lomi hna nih cun khi phun dang cio khin an zumhmi khi si. Vei zong nih Muslim pawl zong nih Allah Pathian ti an ti i a cheukhat nih cun Khrihfa mi nih Pathian an timi aa khat ko an ti. Zei ruangah ti ahcun Biakam Hlun i pupa hna tiah kan timi Abraham, Isaac, Jacob te pawl zong khi an pu an pa hna an si ve Muslim pawl ca khin. Asinain Jesuh Khrih cu annih caan Messiah ti an zumh khawh ti lo ruangah ka khan totally in kan i then bak, lungua in kan i khat ti lo. E cucu kan sining kha kan nih caah cun Messiah Jesuh cu Pathian ah Pathian zakhat ah zakhat a simi Pathian fapa bak a si. Pathian plan in vancung in Pathian nih vawlei ah mi khamhtu dingah a run thlah i cucu kan zumhmi si i amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei, kan ngei ti kha kan nih kan message, kan thawngṭha bia a si. Kan zumhnak hram bik kha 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 a si. Sihmanhsehlaw annih nih cun just a prophet maw, one of the prophets kha si, prophet tampi hna lak i pakhat a si tiah an ruah i khatilawng khan an chim. Khan upin lei i. Jesuh Khrih kong thawngṭha vialte pakhat hmanh an i ca cu um ti lo. Cu ruangah cun zakhat ah zakhat in kan i dan ṭhannak kha a si. Hi ah hin Pathian Fapa Messiah Pathian Fapa Jesuh Khrih vawlei ah a rung ṭum hi ruat hmanh u law mah hi hi tuanbia tiah kan ti lai cu. Tuanbia kan ti tikah Laimi nih tuanbia kan timi cu liandang tuanbia ti bantuk ti palo tuanbia ti bantuk tinak khi an si i khakha zawl tling le ngam bawm tuanbia bantuk khi khi myth mirang holh cu myth an ti maw myth asilole legend an ti. Khi bantuk khi si lo history bak si. History cu written record ah ummi dutiak ba sin vawleicung ralpi an i tu timi tha tein record an chiahmi an tialmi khi mah bantuk mah bak khi si. Cu ruangah cun hika Luke thawngṭha nih a chimmi cu siangpahrang Tiberius ah sorry mah kong te kha chim cu siangpahrang Augustus cu te kha Rome rampi uktu kha a si ti. Cun ku cu lio cun Quirinius cu Syria ram uktu a si tiah ti. Vawleicung siangpahrang hna bak kha cherhsen ah aa lak i mah hna i vawlei ah siangpahrang bak an ṭuan hi pennak bak kha anmah ta a rak si hi mah lio bak Jesuh a chuak ti kha Luke nih a chimmi si. Ka chim duhmi cu the word became flesh. Bia cu tisa a rung cang timi hi vawlei ah neh a rung ngei. Vawlei ah hin vawlei a lamh i vawlei ah a nung i vawlei ah rawl ei vawlei ah a ṭhang i vawlei ah a chuak. Khi cucu history bak kha si ti kha chim ka duhmi. Cu ruangah cun kan Pathian hi zum lo awk pakhat men um lomi zumh awk ah a tling tukmi si. Laitlang timi Laitlang Chin State Chinland timi Laitlang khe kei cu ka, ka mitthlam ah vuk a vun cuan ah khin kan pu kan pa hna nih ke voikhatnak the first te footprint an rak ke an rak thlak khi mah khi ka lung ah um peng. Lairam khi aho sin hmanh kan rak lakmi si lo. Minung mu minung phun aho sin hmanh in Laimi nih kan rak lakmi khi si lo. Kan pu kan pa nih Laitlang an rak pan i Laitlang an rak tlak ah khin minung neh timi he mah hlan ah pakhat hmanh um bal lo. Minung ke nih Lairam hi vawlei hi voi khat hmanh an rak lam bal lo. Kanmah Laimi kan pu kan pa hna nih a voi khatnak Lai vawlei ah Lairam vawlei ah an ke an rak thlak i an rak hmuhmi Pathian nih pekmi hna vawlei si. A mak kho tuk ma hi ka ruat zungzal. American ram cu khi Europe in minung an ra i kahan an rak tlak tiah kan tiah khin Indian Red Indian rak um cang cu native an rak um cang. Kannih Lairam cu mah khi Lairam kan ta tiah kan timi khi an um lo. Kanmah Laimi nih kan tuanbia kan history bak ah Laimi kan kal i Laimi keneh kha Adam chan in voikhat met midang nih an rak lamh bal lonak vawlei bak ah khan Laimi nih kan lamhmi vawlei khi si. Cucu Chinland tiah kan timi khi si. Cucu phundang pi khi si. Kha bantukin Pathian nih vawlei ah zeitik hmanh ah Pathian dang nih an rak lamh bal lonak ti ko usih a muh zong muh bal lomi a um zong um bal ti lomi kha cucu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rung ṭum hi si. Cucu Christmas tiah kan timi kha si. Lawmhnak in khah ding caan kha si. Oh, ka ca ka caan khi zoh pah hau tawn e. A si. Ni ni caan ah hin kha vialte thil a cangmi khi prophecy rak chim chung cangmi rak chim chung cangmi mah hlan pin caan tampi ah rak chim cang lengmangmi te Moses zong nih a chim cangmi cu hnu ah prophet zong nih an chimmi siangpahrang cheukhat zong nih te an rak chimmi kan pu kan pa hna zong nih an rak chimmi thil kha cucu a caan hung tlin te khan ṭha tein vawlei ah khan a hung tling taktakmi a sinak te hi kan hmuh. Cu ruangah cun history he history tiah timi H I S T O R Y history timi khi Bible thiam hna nih hin zeitin an ti tiah cun his story H a nganpi maw H H I S te his timi cu Pathian kha an chim duhmi si his story Pathian hi a sinak te record tuanbia ti khan Bible thiam sang nih hin an timi khi si. Zeicah kan ti ahcun hi vawlei cung thil vialte thil a cangmi vialte hi rak chim chungmi lawng te khi an si tiah ti. A hlei in Messiah kong hi chim chungmi kha a si. Khoika na chim a rak i thawk cang kan ti cun Genesis chung khan a rak i thawk cangmi si. Genesis Okay. Genesis a ngan pathum me hlei nga khin Pathian nih rul sinah rul tiah ti ko te mah kha sinah khan a rak chimmi kha a si chiatserhnak bia. Nangmah le nu cu nan i hua lai. A tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha rial an in zuam lai i nang nih an kedil kha cuk naa zuam lai tiah a ti. Khikhi minung kannih pawl nih kan hei ruahnak ah rul te kan hmuhmi a vakmi rul khin kan ruah cu mi cu mi rul khin kan ruah i khikhi a rak si lo ti. Bible khi hrilhfiah tampi a kan mah kha an ṭial cio i nangmah le nu cu nan i hua lai. Khatiang kha cu singular khi si rih. A tefa le na tefa cu ral nan si lai. Kha kan cu a fiang kho ti lo. Tefa timi tampi kha lo kho, pakhat lawng zong kha lo kho rih. Asinain mi nih na lu kha rial an in zuam lai cun plural form si cang. Tampi khi si cang. Asinain Mirang word te original ahcun khat ti khan um lo. Khi vei lawng khi si. Singular lawng ti khi si. Ka vun rel ta hmanh lai mah te kha. Zeicahtiah Bible ca khi mah ca kan Bible cawn kan herh tiah kan ti lengmang mi Bible a cawngmi bia kha kannih zong nih kan zumh ve ding le kan i bochan ve ding khi si. Mirang holh ahcun I will put enmity I'll put enmity between thee and the woman. Pakhat lawng mu, the woman. And between thy seed, pakhat lawng singular, and her seed. Pakhat lawng ṭhiamṭhiam. Mah lawng te khan a chim. Kha vun ngai hmanh u. It shall bruise, it shall bruise thy head. Pakhat lawng ṭhiamṭhiam. And thou shall bruise thy heel. Singular lawng te kha a chim caah Pathian le te Satan Asilo Jesuh Khrih Pathian Fapa Messiah le Satan i ralnak thil kha a tei lainak Messiah nih a tei lainak kong kha kha ka kan Genesis ngan pathum chungah rak chim cangnak khi si. A tefa ti ahcun khi minung nih minung tampi nufa vialte vawleicung mi vialte khi mah kha rul nih a kan cuk rul lai te khan khi direct an vun zoh ahcun a lo ngaingai. Khakha a chim duhmi si lo. Pathian Fapa vawlei a rung chuah lainak le Satan a tei lainak vailam cung i a lu a chih lainak kha khakha rak chim chungnak khi a si. Kha bantuk thil kha tampi khi a rak um cangmi si. Cu ruangah cun chim chungmi bia pawl an tlinnak kha kannih prophecy kan ti lai cu mah kha an si ti. Cu prophecy chungah cun Caesar siangpahrang pawl zong he mah te hna zong he an duh zong ah duh lo zong ah an i hngalh zong hngalh lo zong ah knowingly or unknowingly mah hna pawl kha actor bantuk khan Pathian Fapa Messiah vawlei cung i a rung tlun lai nak ding ca i hmanmi lawng te asilole an hngalh lo zong ah aa telmi lawng te kha aa telmi lawng te kha an rak si. E cucu khuaruahhar ngai khi a si. Cu ruangah cun Rom pennak chungah hin an tuah tawnmi cu kum 14 dan lengmang hin census tiah timi milurelnak tiah timi he takawng sahin kawl holh cu mu an rak tuah lengmang ti si. Zei ruangah cun ralkap ṭhawn kha an duh, milu tam kha an duh. Hlan lio ahcun tu bantuk miakpi le meithal ṭha ṭha um lo, fei le nam lawng te kha rak si caah khan minung tam deuh paoh nih khan kha ral kha rak tei si, uknak kha rak ngeih khawh si caah cu ruangah cun kum 14 lengmang ah hin siangpahrang nih hin an uknak kha renew an tuah i an ralkap kha renew an tuah i cuticun anmah le an khua cio ah khan an chuahkehnak khua le ram cio ah khan milu kha pek a si ti an umnak paoh khan si lo. Cuka cun Mary le Joseph zong khan rak kal ve. Hi hi zei ruang dah milu relnak an rak tuah ti cun ralkap ca siseh cu hnu ah cun ṭhek ca khin an rak tuah ti si. Ṭhek khi mu ṭhek lo cun ram hi rak nung kho lo hlan lio te khin ṭhek ka pek cio kha si. Tax ngakchia ca khan tax, upa ca ṭhek. Okay. E cucu milu relnak an tuah ah hin anmah pa kha an min an i pe. Cu hnu ah cun nupi pe dah ngai, fa pe dah ngai, a property zeizat dah um, a SS zeizat dah ngeih mu, thilri zong kha an chim chih dih, tu le meheh an ngeihmi zong an chim dih. Khati khan chim i record kha ṭha tein chiah kha si ti a si. Cucu Mary le Joseph zong nih khan an rak tuah ve mi si. Hika Jesuh hrinnak nih Mary le Joseph kha Bethlehem ah hruai hna kha phundang pi khi si. Khi Jesuh hrinnak nih Mary le Joseph kha Bethlehem ah a hruai hna. Cu a si kho maw? A si bak mi kha si ko. Augustus te hna pawl zong kha Pathian nih a rak hman hna i Bethlehem thengmang kha Bible nih a rak chim dih cang caah ka bak ah khan a tlin kha a hau. Zeicahtiah Micah a ngan panga chungah khan kan vun rel kha mu tunai ah khan Bethlehem khua nang cu Judah ram khua tampi hna lakah a hme bik rak si cu mah kha a hme bik te khi rak si. Asinain zeicahdah a hme bik na si nai sai lo tiah khan a ti ti ahcun khamhtu Messiah a chuahnak khua a si lainak a si caah khan si. Minung hi kan hmete zong khin Pathian Fapa Messiah kan zum i kan nunnak ah uktu kan siter ah khan cun zei bantuk a mete kan si zong ah khan Pathian mitmuh a ngan pi a ngan bik kan sinak kha a rak chim chung ciami si. A bik in history ning kan chim si ahcun khaka khan a chuak lai tiah timi a rak si cang ruangah a chuah bak hau. Judea ram Bethlehem khua a chuah hau. Nazareth ah an um. Aa ummi kha an si. Mary le Joseph kha Nazareth khuami an si. A hlatpi meng 80 a hlatnak hmun khan si. Cu ruangah Jesuh chuahnak nih an duh zong an duh lo zong a dawh nai a hnuh nai Bethlehem a phakter mi hna kha si. Cucu ka chim duhmi si. A tlin hrimhrim kha a hau. Kha Hika na te kha kan vun kal men lai i tunai ah Genesis a ngan pathum a me lei nga khan a tling hrimhrim kha nu fa le rul fa kha an i ral lai timi kha a tling taktak ti kha kan chim cang. Cu hnu cun Judah mi sinin a chuak lai, Gentile mi sinin a chuak lai lo timi kha rak chim cia. Khun a chim Genesis a ngan 12 a me pakhat pathum chungah Abraham sinah khan a chim cang ṭha tein rel hmanh u. Genesis a ngan 12 cu Abraham history timi aa thawknak pakhat kha si. Number a ngan 24 a me 17 a chim fawn. Kha cucu Jewish mi sin a si lai, Gentile mi si lai lo tiah a ti. Cu hnu ah cun Jacob tefa palei nih chung i pakhat a simi Judah phun chungin a chuak lai a ti. Genesis a ngan 49 a me pahra. Cu hnu cun David tefa a si lai tiah a ti. Samuel cauk pahnihnak ngan pasarih a me pakhat in kan rel ahcun mah kha David tefa si lainak kha a chim dih cang. Cu hnu cun ngaknu thiang virgin in a chuak lai ti Isaiah a ngan pasarih a me 14. Cu hnu ah cun David khua Bethlehem ah a chuak lai. Micah a ngan panga a hme pahnih. Kha mah mah kha kha vial kha mah a dang um rih maw? Si ko lo ma chuah lo ngah ti lo. Bethlehem khua si lo ngah ti lo. Virgin nih hrin lo ngah ti lo. Zei ruangah kum a zaza a thong bakin rak chim cangmi bia pawl an si. Cucu Jesuh a hung tlin tikah kha vialte kha tlin a hau. Cu ruangah Mary zong kha virgin bak a sinak kha si. Kha an i ham, Joseph an i ham. Sihmanhsehlaw an i ṭhi-um, an i ṭhi-um nain nu le va an si lo tiah a ti. Mah khi Mirang holh in cun espouse, espouse maw? Espouse wife. A mak tuk. I um fawn i nu le va si fawn lo i khuasak cu nutling patling ti phundang ngai khin hei ruat lem lo in khin kanmah cio khai ruat ko si law mah tluk i thil a harmi bak khi Mary le Joseph nih khin an kalpi Pathian biakam a tlin khawh nakhnga ding caah zei ruangah Pathian nih a umpi hna Pathian bia kha anmah chungah khan a rak um caah khan a si an i ngaih caah khan a si tiah a ti. Cu ruangah cun Isaiah ngan 55 a hme pahra hlei khat ah ka bia cu van in a rung tlami te horha le horha bantuk a si lai. Ruah le horha nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha an hnawnter i thlaici kha an khohter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cu ka kaa chungin a chuakmi cu a si ve lai. A tling dih lai ti. Ka sinah a lawng in a kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka timi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi ah khan a tlam a tling lai tiah a ti. A rak chim cangmi vialte kha a chim duhmi cu si. Mah kha vialte kha a lawng in kir lai lo, a sawsawh si lai lo. Kha vialte kha an tling dih lai ti kha a rak chimmi kha a si. James A. Garfield timi pa nih hin a chimmi cu the city ahcun khi zei kan ti lai prophet chimmi bia vialte kha te prophet hna chimmi bia khi zeidah a si ti ahcun a hung tlin tik ah khin cu a hung tlingmi cu the unscroll The Unscroll Scroll of Prophecy tiah ti. Aa zualmi, ṭemchihmi, aa zualmi, an hun samhmi, a hung langmi khi a si. Cucu a hung tingmi kha a si. Cucu ka uar tuk. Cun tunai ka chim cangmi kha A.T. Pierson A.T. Pierson nih cun ti ve history is his story. History is his story. Tuanbia hi amah kong a si. Vawlei tuanbia vialte mu mah kong a si ee tiah khan a ti. Cu ruangah cun Mary le Joseph hi sorry an i um cang ko nain khan nuva si lo tein Jesuh a chuah hnu lawnglawng ah prophecy a tlin dih hnu lawnglawng ah khan zei kan ti lai minung i nu le va an si tiah kan timi kha mah hnu lawng khin a va simi kha a si i cu hnu ah cun James te hna an hun hrin nak kha si unau zong kha an hung chuah ṭhan nak kha si kha cu vawlei thisa khan a hun pehtlaimi kha an si cang. E Bethlehem khua hrimhrim ah a chuak lai ti si. Bethlehem khua zong hi the house of bread a min hrim khi house of bread changreu inn timi khi sullam cu si. Cucu amah Jesuh Khrih nih Johan a ngan paruk a me 35 kan rel tawnmi kei cu nunnak changreu ka si tiah a ti. A bia hrim kha a tling a ti. Cu lawng si lo Bethlehem khua hi Rachel a thihnak te Jacob nih Jacob i nupi Rachel a thi i a thih bak ah khan hodah chuak Benjamin kha a chuak. Benjamin a sullam cu a si kan ti si ahcun orhlei ban ṭhawnnak tinak khi a si. Cu hnu ahcun David hrinsor a si lai timi kha David cu ahodah si ti ahcun Bethlehem cu David khua a si lai tiah timi cu David cu dawtmi a si tiah sullam khi a si ṭhan beloved. Cu ruangah kha vialte khi sullam an rak ngei dih. Van in aw rung thang e te kan Bawipa Jesuh Khrih tipil innak ah khan hihi ka dawtmi ka fapa si tiah a ti. Amah cungah khan David khua timi Bethlehem a sullam kha amah cungah tling. Cu lawng si lo Pathian orhlei kam ah a ṭhu timi cu hmun tampi aa ṭial. Khakha Fapa Jesuh Khrih chim lainak kha a si. Cuah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi Muslim pawl nih Messiah si lo ti zongah khi Kawl pawl nih Buddha bata pawl nih Jesuh cu Korama Mesua phaya sinah Korama Buddha sinah a cawng an ti len zongah a si lo kan Pathian nih a ram thawk tein vawlei le van ser hlan in kan Bible ṭial hram thawk ka tein rak chim cangmi rak ceih cangmi le rak chim lengmangmi chan khat hnu chan khat in rak phuanmi a hung tlinnak kha si cucu kan caah khan Christmas cu a si kha chim awk tampi um nain ka chim manh sual lo pahnihnak ka vun lonh ṭhan lai ahodah hruai hna a dang pahnih a hruaimi hna cu vancungmi kha an si vanmi maw Jesuh chuahnak nih vanmi khi vancung in a run hnuh hna i vawlei ah thawngṭha thanhter hna. Chuak hlah selaw vanmi khan lang lai lo. A hmasa bik i a rak langmi cu Gabriel kha si. Pakhat Mary le Joseph sinah khan a lang. A lang i an i um hlan aa phuang cang. An i ham lio in aa phuang cang. Cu hnu ah cun a chuah zong ah khan aa phuang ṭhan. Tuukhal hna sinah khan bia a chim. Cu bak in cun bia a chim dih in thawngṭha a vun thanh dih hna bak in vancung mirun tampi nih khan an run zuai i an run i fonh ve i kha Gabriel sinah khan hla an sa i van choir kha vancung khat in an sa ti. Na mitthlam kan cuanter hmanh lo te. Mah khi Adolf Adam nih O Holy Night timi hla khi a phuah i ani a chorus a kan ti O Night Divine timi kha um lai. Pathian zan timi khi. A si taktak ko lai tiah ka ruah mah khi caan khi. Zeicahtiah van vawlei ah hin mah hnu ah pakhat hmanh um ti lo. Mah hlan zong a rak um bal lo. Choir an rak sa timi khi a um bal lo vancungmi hna nih choir an sak timi khi. An biafang cu a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Glory to God in the highest. Vancung ah khin si theng lo maw? A sang bik in Pathian cu thangṭhat si seh law ti. A dawtmi hna umnak vawlei ah daihnak um ko seh. Peace in on the, on earth. Peace on earth. Daihnak, daihnak tiah kan timi cu minung nih kan chim khawh ti lomi shalom, daihnak um ko seh tiah an ti. Cu biafang pahnih te cu stanza pahnih te cu vancungmi nih cun khuaruahhar in an sak i van hi zeitluk in dik khi ai nuamh lai hei daih lai ti ka tuak lengmang tik hin a chim in ka chim kho lo. Cu ruangah cun Christmas hi vei ah kanmah te nih carol kan sakmi an kan soi len zongah le a cheukhat nih an pom lo zongah khin a ram thawk te hin a rak um cangmi si ko. Carol an rak sa diam cang. Christmas an rak tuah diam cang Jesuh Khrih chuah bak ahhin. Cucaah cun kan tuahmi hi Sia Cung Lian Hup zong nih a chim kha maw? A herh ca Pathian nih thluachuahnak a pek ca a nung pengmi si ko lai. Kan tuah pengmi si ko. Ṭha tukmi khi si. Vanmi he a taktak kan ti si ahcun they zei kan ti lai heavenly being asilole angels angels have never experienced the grace of God. Ka chimmi hmaan ma? Pathian vel timi he vanmi nih an tep lo. An tep lo. Minung lawng nih kan teh. A dawtmi hna minung lawng nih kan teh. Cu ruangah vanmi nak kanmah hi kan ngan deuh. Kan sunglawi deuh. Cu grace thawng cu an run thanh nain anmah nih an tehmi si lo. Vanmi nih hin Jesuh an zoh ti si cu. Zeitindah the creator of the God the creator sertu Pathian hi zeitindah sermi a can timi an zoh i an khuaruah har tuk. Cu hnu ah cun Jesuh Khrih cu the word bia ti a si. Zeitindah the word how can the word became the speechless baby? Zeitindah the word timi bia bak a simi kha holh zong a ngei lomi baby ah aa can ti an zoh in an khuaruahhar tuk an ti. Vanmi nih cun an thei ti lo. Zei ruangah nih cu grace timi kha an khan sa lo. Thawngṭha thanhtu lawng kha an rak si. Cu a comi cu nangmah le keimah vawlei mi kan si. Rak sang tuk. Khuaruahhar a si. Cu ruangah cun a min hi khuaruahhar a si lai tiah timi cu khuaruahhar a sinak cu chim lengmang u selaw atu ka chim ciami vialte hna a dong ti lai lo. Vanmi met ar ko nan um bia si ṭung i holh thiam lomi ngakchia baby te i can cu an ti an ruahnak nih a phan lo an tuah kho lo. Cucu misual mi hna nangmah le keimah khamh awk ca khan a run khi a si. Cucu kan Christmas cu a si cu. Zeitluk in dah a ṭhat. Zeitluk in dah Pathian hi lunglawmh awk a si. Thangṭhat awk a si. Si lo mei. Pathumnak cu tukhal hna kha a hruai hna. Vancungmi zong kha the birth of Jesus nih a run dawh hna vawlei ah. Cu hnu ah cun khi mi nih outcast an ti hna i an hlawtmi hna minung ah rel lomi hna tukhal zong kha a hruai hna i Jesuh chuahnak ah a phakter ṭhiamṭhiam hna. A dawh hna tan leih bantuk a si. Siangpahrang zong a dawh dih hna si lo ma? Nichuahlei mifim zong a dawh dih hna. A powerful tuk. Power ngan tuk. Nihin caan tiang zong a si ko. Kan hnulei ah Siama Henry nu nih a kan chimh cang. Atu tiang zong hi Emmanuel a si peng cu a timi kha aa pehtlai dih. Tukhal kha khua chung an um bal lo. Bethlehem khua a hmu bal lomi zong kha an rak tampi an tefa hna khi zeicahtiah khualeng ah an um peng. Tu an khal, tu sinah an riak, tu tlau ding kha ngah lo. Hlanmi an si rih. An hlan chommi hna mu hlawhfa an si. Tu a tlau cu an liam lai. Anmah milu nih khin, anmah milu man nih khin, minung man nih khin tu khi tu man khi a zat lo an ti. Anmah minung khiah ning ah khan. Mah hna thengte kha thawngṭha thanh cu an si an sinah khan. An ṭih sihmanhsehlaw an zumh an hmuhmi kha a taktak a si caah an i thawh i an kal Bethlehem khua. Vanmi nih a chimh hna ning te kha a dihlak te a si dih. An i sawm. Tukhal pawl khi tukhal cu minung an si ve cu asinain a mak ning cu an tuanbia hin court chung ah khin court ah khin zeitluk tette minung amah pa nih a thah ko a thah lio bak ka hmuh tiah a ti len zong ah khin court nih an cohlang lo ti si cu a mak ning cu minung man hi court nih khan rak cohlan piak hna lo a tlawm bik minung pahnih tette an si lai timi zong ah an bupi ning in an hmuh ko zong ah court ah an va kai an chim zong khin an bia an la hna lo mah tluk cun an rak a niammi khan rak ruahmi hna khi an si. Sihmanhsehlaw cu a niam bik hna sin cun cu thawngṭha cu thanh a si. Vawleicung ah Messiah thawng khamhnak thawngṭha a cohlang hmasa bik cu kha outcast kan timi a niam bikmi tukhal kha an si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Cu ruangah cun kha bantuk ri in siangpahrang tiang kan dihlak ca Messiah a si khawhnak cu a si. Khamhtu a si khawhnak cu a si. Siangpahrang sinah khan rak siseh, siangpahrang lawng nih rak, rak cohlang seh law vawlei dang vawlei mi dang nih kan kan ting men lai lo. A sangmi lawng nih an i hum dih lai. Voikhat te lawng an thanh sihmanhsehlaw kha tukhal hna nih kha anmah le anmah kha an i chim chin an i chim chin an i thanh chin lengmang cu a sunglawi tukmi thawngṭha cu vawleicung mi vialte sin zongah karhnak le nini caan zong kanmah sinah phuan a sinak kan i lawmhnak hi a si. Minung man timi hi Pathian nih ram ṭha tiah kan timi hna upadi vialte khi Pathian sin kan hmuhmi si tiah khan ti Aristotle te pawl khi vei Plato te pawl nih maw kha mifim pawl nih khan an rak chimmi khi si. Vawleicung i phung ṭha uknak upadi ṭhami vialte khi mah khi Pathian sin a rami an si. Pathian nih minung kan chimhmi si tiah an ti cu. Cu bantuk a ṭhami upadi chungah cun minung man timi hi a thi cang lai thaizing ah timi pa le siangpahrang man khi aa tluk an ti. Khoika dah aa tluk ahcun lainawnnak bak khan aa tluk aa thei ti si. Na thah ahcun thaizing ah thi cang dingmi a tar tuk cangmi a tar khreuh te thaizing ah thi ding na fianmi kha na thah a si ahcun kha na thahmi pa le siangpahrang pa na thahmi kha a degree aa tluk an ti. Cuka cu minung man hi a lang ti si. Cu ruangah Pathian nih cun kha a niam bikmi kha a niam in a hmu nemmam hna lo i siangpahrang tluk te khan a hmuh hna. Cu ruangah cun kan dihlak caah kha Messiah kha tukhal hna ca zongah a sinak le mifim hna ca zongah a sinak le siangpahrang sinak hna ca zongah a rak sinak kha a si. Ni kan biakmi kan Pathian cu cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen.